Wangalizi watukufu wa lehole GRTV ya Mbeni, assalamu alaikum. Rihundrana ne shabaha sha uparisa ye wakala wahe Hambuyu, député Ali Mhadji, ikao ha sontsi pia ngarimdjuao eze jitihadi zontsi ikao nguzifanyo harumwa ye ntsi ya Komori, makhsusu ndo harumwa le jumba la mawakala la Hamramba. Député Ali Mhadji, ngaridjo ukaya ye makati yanu ngamwendao mwapve dingo le jumba la mawakala la Hamramba. Tsi hale pvanu wandru ngondo wandjiye harumwa zeni tsaguzi. Wakomori wasa wakata twamaya, wahise twamaya ikao ndo wakanayo harumwa le jumba la mawakala la Hamramba, holiho nde madéputé ikao ngwadjoka henda wariwakili harumwa muda utsotsi hale pvanu. Holiho wende wakala wahe Hambuyu, tsi bahi urumisha hakuu harumwa le jumba la mawakala la Hamramba. Holiho ndo pvanu rafaliki pvanu, engo fikiri namnadje? Marahaba mendji. Handani, unike fursa dhahabu inu, na undre bahati leo djumwa, usiku mtukufu, nadjihundra harumwa mdji mtukufu, umwe midji yahe ntsi inu kamili, katsi djihundru mwa le djidji la Mbeni, swali djumwa hunu, na ngamdjoko mdji unu uhana swifa ndraru, ikao mi uzamba, mi ndiona zinu hangu université wakati windji, unu mdji wa aswili, wazingara ye mila hao yabaki, unu mdji wa dini hakuu, nguna kubali ze dua waziombao zidje makubuli. Unu mdji ikao warenge wa ustaarabu watru yapvo, mdji ya manda unu, ika nguo ladhima nishukuriye idaya yahao, nishukuriye no mdji wa Mbeni, nishukuriye no ya mahame kamili, ngeni tweze ntosa zangu, nizipve za kiislamu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le suala wanulizisa, ilo tsi suala djangu, nolo tsi dzura kalo suala tradji hakuu. Mndru katsudjo ngudjo kaulandisiza ndapvi. Hauka le suala ilo, ilo lizalwa ne heli rirumwao leo yinu. Lizalwa ne heli parlement yahenda ye maha inu hata ridje rundre leo. Lizalwa ne ze ntwabiya zilio harumwa entsi leo. Mimi nde mwinyi hwamba karidjakana parlement. Rikana boîte d'enregistrement. Yapvo pvo riono djana, uhondra leo yaka boîte d'enregistrement, kadhalika leo werendo mwa système ya nomination. Ngarirambwao uka wakati opposition ya ntsi yaharaya hurenga funvu mwa ze voti. Haukaya waono ezadjiri le 24 mars, yapvo ngamdjo zindru ezadjiri. Eba pvo riono djana pvaka wanadamu watsagulwa librement. Wakana zankili zahao wahenda, watsona nukutwa sharia wa ivoti yastehilwa. Watsondro kuzile daho latsustehilwa, daho laranganyilwa. Ye fursa ya handani ya sirikali yaifanya, ya sirikali ya Colonel Azali, fursa ya utsambaza ze institution za entsi. Na ntsi itsona institution ya entsi yo kana usubuti rambe, ukaya ngendao heli yastahiki. Mimi yamfikiri, ndana kanundre bahati ya handani, naone zaka udjiri, nambia RFI, ka ngarendao mwa dictature, ntsudjo ngamdjo nkatsi na hindri. Nge yapvo, mimi izo ndjuamba, ko pvandrendao, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo ambia Wakomori wontsi pia wabuwe matso. Tsina wambia izo djo ufanya ngwaona akili, waonezi, ngwaona ezidjiriwo, ezidjirisiwa wentsi inu, uka kapvatsi tamaa, itsoka ngapvo wandru, wandzo wadjifanye malakili muluki, harumwa ntsi itsona shorenga. Yapvo, iyo ndjo kamba Wakomori nwabuwe ye matso, wangaliye, wadjuwe ba pvo riono djana, Colonel Azali yafanya mseto, yauwa, yabiha, yarwariya, yarenga, yankao kahandza, kadhalika leo, pvadjo kawenda. Kapvana parlement mwa ulemengu. Kapvana parlement inu aibu nkuu yapara ye ntsi inu. Haka ngarendao rahundre parlement ya couleur ndzima yo kedjaheya. Yapvo idjo nge ndo yatriye ye rangi iye ionese uka ngasi mwa dictature, haka ngarendao janibu ndzima ndendao yende ya voti, yende ya waihantsi wa kapvatsi mndru kapvatsi kavoti, ngapvo nomination, sha ntsudjuwa zipvirao harumwa mseto. Iyo nde pvapvi ndjo shinda niyamba. O, bwana wakala, ngaridjo kaya harumwa ze ntsaguzi zinu, pvoka madéputé tsi wala, mfano hama le bavu la Hamahame ushinda waka harumwa 10, le bavu la Hamahame madéputé ngo wararu, Dimani wa shili, ngo waili, kwa djameme ema bavu yabaki. Eba holo na zinu ngodjo karamba namnadje? Le suala pvala tsi lidjibu pvanu, ukaya eka uono kwamba linu pashe, utsenda hundru mbuzi ndzima. Yapvo wakati ukamba ilo pashe, na pvala pashe, uwenda we uhundra ze rangi za mbuzi pia, uhundra yidi, uhundru Sheli, uhundru Mbamanga, uhundru Ncha, hata ze kabila zontsi pia. Nge yaongozwa dalao la djeu, yenda arenge Sheli na pia dalao. Bahi safara inu, wo mswiba, ndo kale pashingiro na mbuzi ndzima, mbuzi zahidi. Yapvo iyo swadaka ndzidu na swadaka ngangi yaongoza no swadaka ndzidu. Wo mdro hatwari, ngapvo wa Komori mli waka, safara leo inu, ye parlement ngende yakaye swadaka ndzidu. Swadaka mbuzi zahidi. Ye marahia wahe lesiwa la Ngazidja makhsusu, ye ngwanu risala hindrini, djumwa pvanu kadora faliki yapvo. Ye marahia wontsi pia hama ndeli ndrongo uzamba. Ro wa siasa, ro walo mwa parti, wontsi na parti ngapvo wakati, uka wanadamu udjo uka janibu mbili, udjo uka janibu ndraru hata nne. Ngapvo wakati, nde ile nomba nde ke daula ngiyo ipvilili dju, weyo ambo tsi dami yazamba mwongozi Ali Swalihi. Ke daula ngiyo ipvilili dju, pvo kapvana farka mbili, ye farka yo ndzima. Bahi ngamwambiye marahia wa Komori ka opvandza hundra pvanu, nareke nkonyo ndzima. Rambe no ba zisa zihondrwe madji, ya wabakisha pvanu ndo tso siswa kafa. Limkafa buliwa, bahi mwambe ukana ritsanganye pvadzima. Tsena ngamrenge fursa inu nambiye hususwa ndo wandru wa siasa. Wandru no wadiwaze wana parti wahao. Wandru wadiwaze wana ndrongo wa kinafsia. Mi nde wandzo ntrende, mi nde wandzo djao. Opvandza hundra pvanu ndo henda ririnde itifaki zontsi pia. Izo rafanya siku la rambwa ka egu ndzima. Ba iyo ndiya lazimu ritsanganye leo rambe ke egu ndzima, ngarandzo yentsi daula ya haki, hama ndo ushababi wa Komori, wamba ngwandzo daula ya haki, yapvo wakati unu. Mimi ntsudjuwa izo wa Komori wadjo ufanya, mo midjini hatru, ye midji iyo ya hatru, yo tsi ya mndru, ye mabavu yao ya hatru, yapvo msamwelewa leo kaka, haini hali. Na keda pvo ranomewa maministre, ranomewa madirecteur, warengwa ze poste wa nkowa ndrwani ahadi zahe. Sha leo karina udja unomewa madéputé, na msamono keza pvira, hata wandru wahe muvasi wao, wasa watanabahi djana usiku. Ngapvo mndru wahe yezi, tsena iwa CRC, isidjoka mndru wahe muvasi. Bahi ngwambiyo mwanashe wangu, kapvala député akana haki, apvari wono, kapva nkoli karitsina ndrongo wo djana, wo mndru, ulona poste nkuu, sha harambwa ba karitsina ndrongo zahatru, kweli pvanu ngasi mwa msadjadja, ridja rihantswa masina mo pvanu. Mndru wahe muvasi, hamba karitsudjuwa marifanyeje, ngapvo wasaba iwo ngapvo ka, pvanu isha rihantsi pvanu, nukutsona nene urantsi mba mshahara, rantsi hazi, owasaya ngwao wahara. Sha wandru wasa warambuwa, yamfikire ntsongo wa isa ifuha, apvo kapvana ule fungu, na linu fungu la trontsongo wani, nge ngaritsuko shina na fungu la trontsongo wani, yapvo wanantsi, na lamuhe rentsi, wana ego wa kandami, ritsanganye rende itifaki, be karidjitowa umwale balbala linu, ripvadja daula haki, ndika nafasi ya uramfia, ilio nde ndo pvanu niombao ni parwa Komori, rende itifaki sontsi pia, rende kinyume ne ziya pewu inu, rende kinyume no wandru ufanywa ntsi inu, rende kinyume no mavusharia wa ntsi inu, rende kinyume ne zitwabia mbi zifanywa mwe ntsi inu, ne dhuluma zifanywa mwe ntsi inu, hauka zenda muzitria zindji. Wananyasi wadhulumishiwa ngapvo walo prison, mndru wa madami ntsina udjuwa udiwa za Idi Bwana. Idi Bwana wotsorengwa bure yafungwa. Raisi Sambi wotsukarengwa pvala yahumisiwa ihantsiwa pvala harende, emana tsuhukumulwa, emana tsuhukumu, kwa watsina zo pvehu mahakama, ngwaono haya, kapvatsi sa tsongeza. Sisi raka ho parlement raone zadjiri, ridjo kaila raporo ya Dhil Kamali, yapvo ngadzo rambe ka leo wa Komori. Mndru na rentsi yambe ka mi tsi Juwa, mi tsi PDC, mi tsi dja. Mndru na diwazi mna parti wa. Yadjidiwazi ze nafsi mwe rifikirie ntsi ne maesha wana hatru nde itifaki, ritowe ezi ya kifudjari inu, ezi ya dictature inu, eka isa ende zayo isa ngaridjo utsaganyiha, nirikentsi hali mndru kudjo ngariye uwe mfano naye, sha hapvaha inu, ketsi janibu ne kindzima, mimi ntsina mndru makhsusu, sha mwandzo rende itifaki, riwane, ridje ne daula ya haki, tsena ngamdjipvio no ushababi wa Komoro ngo daula ya haki, wa niyo ndiyo ritsahao, daula ya haki na sontsi pia mbwana iyo, iyo nde rihutadjia. Député Ali Mhadji, ulawana ne ze tabu itiri zifanyao, ye mashirika ya daula yasanya mila pvontsi, mfano nde Banque Centrale, Comores Telecom, Hydrocarbures, ye mashirika yanu yasaka zakifu. Na wandru walamuka ema député, haina ndrongo idjiriyo harumwa mashirika yanu, ngwavote zo ndrongo zinu. Olo député Ali Mhadji ngu hanu djele le suala linu. Le suala ilo, wo mndru yatsuelewa ze ndrongo. Ema député ngarirongowao. Na pvanu mndru nimwambie nika, tsi mwamba kaila kaitsi institution. Azali hadjoweza kaufanya, hatsambaza ze institution. Pvanu, humwa daula zindrwadji, ye député yena rôle yo uvoti sharia zistahilwa. Sha wakati rawaswili wakati, uka reka rivoti, reka kazidja voti, ngaridjo votiwa. Waona uka hata même ye raisi wa daula umwe sharia sha nyumeni, hadjinka fursa ya udjo abroger ze sharia, iko katsudjibiwa nizo, yapvo itsi ndrongo. Wagérer ze sociétés d'État, watsi madéputé. Owazangamiza, iyo nde sirikali ngwadjuo zidjiriu, pvakaya ya anti-corruption yitolwa, ila kayidjaka utolwa bure, pvala tsika tsizamba kabula, uka, o wakati wakana shamba lakazwa siliho. Mbadja mndru yapvwale siliho, yalibutu yalitowa, uwo mndru akandza shamba ni yarenge shilo shamba ni yende zahe. Apvo ya anti-corruption ile mana kautolwa, e sirikali wadjuwa izo kaudja warenge. Ngezi djiri umwe société d'État. Izo ngodjo katsizamba wakati windji, wakati rakamba rivoti budget, riheze ntsohole, ritowe zimwe zina haraya, namba kana ridjeneze dividende société d'État izo. Ngaridjuwa zidjiriu, kwadjo uzidjibu usiku. Sha pvanu, karidja upande uwo, pvanu ngapvo idziro ranizo, hata makomersa wa entsi, wandru wa biashara, yenda umwe ze pharmacie, ngapvo pharmacie apvatsi, nde mwa pharmacie djana, e pharmacie yo, yaani, sayi ya ngamia. Ye wandru wa eze biashara ntsi pia, la douane sayi wangamiza ngapvo wa faillite. Hari! Bayo mndru kunambio ka. Hari ngwaona fikira ya uzalisa wa matajiri wa nyumeni, wadjo wafa, be matajiri waliwa pvakwa watsindao. Sha, makomersa wa entsi inu, pvanu ndo utumi kamili wa entsi, ndo waredjeziwa dingoni. Nge mimi ntsudjuwe fasira émergence inu, sha mbwese inu, inu urgence yo lapitali. Haukaya ndiya kandza ivumbula, pvaendjeziwe mbapvi ila hambwa émergence, oli hamba urgence. Député Ali Mhadji, ngari khatimisha mahadisi hatru, orisa indrini, udjoka unika umma wa Komori, hopvanika odo rafariki. Risala handani, bwese ngamwombe ntsi ye dua Mwenyezi Mungu adjalie ntsi inu yainike mndru uyandzo, wandru wayandzao. Irudi niwambie kasi rifanyo siasa sontsi. Rinunie ori umioni hatru Mwenyezi Mungu yadjalia rinike mio mema, yahandze ntsi, na wakudjwandza ufanye siasa na uyenga wandru. Rikubaliane randzane ye ntsi inu. Rikubaliane rende itifaki. Rikubaliane ristehilane. Rikubaliane rikaurwa ustehi sharia. Rikubaliane ridjena daula ya uhaki, kwani mwanadamu ngudjo djihundra, ba iyo nde djonesa ka kweli si Waislamu wa kweli, si wananya wa kweli, si wandru wa ntsi ndzima, ne mna ntsi watru wengi wono taabu maha mindji, ngetsi djomba, ye ntsi inu heli yalemewa, si wandru wa siasa, hususwa wa Komori ntsi pia, sha hususwa ndo wandru wa siasa, rikubaliane mwendo wa utsongeze ntsi inu, wana hatru wadje wahundre maesha mema, watsione zitaabu raziona, na huiombela heri na uombela wa Komori, o mahala walio ntsi pia, hususwa nde diaspora, watsongeza tsuka waritwa mndro, na muo, Mwenyezi Mungu yarinike zindjema zaye, yanike ntsi inu, mwanadamu udjo yandza, uro Mwenyezi Mungu, udjuo haki. Inde pvendjo amba, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, député Ali Mhadji, hau yakaya hukubali ye mahadisi yatru. Takriban wandru 89 ndo wakaudunga dakika 15 ikao Ali Mhadji hasifanya harumwa maktaba idjo ndraho hunu mdjini Mbeni. Ahsantu. Waangalizi watukufu wahe GRTV ya Mbeni, ngaromba Mwenyezi Mungu, ridjereke pvadzima sinani baada swalatil asri. Wakati ikao ngwadjo takabadhishiwa matériel ya sport, daraja ya Union Sportive ya Mbeni. Mka pvadzima na ela refu djimwa wa Mmadi Ngazi, na yengo mbushirioni wakati wema wa khairi. Ahsantum.